Hidup adalah perjuangan berterusan untuk mencipta keteraturan dalam dunia yang penuh kekacauan. Manusia sentiasa berperang dengan satu kuasa yang sangat hebat yang kita panggil Ibu Alam. Rumah agam yang akan kita terokai hari ini telah kalah dalam pertempurannya. Selepas penjaganya hilang minat dan telah pergi ke syurga. Pernah didiami oleh sebuah keluarga Prancis yang kaya, terdiri daripada pasangan yang penyayang dengan 3 orang anak. Tempat ini telah berada dalam keluarga itu selama lebih 2 abad dan telah diwariskan dari bapak kepada anak. Keluarga itu mempunyai akar yang sangat mendalam dalam politik majelis perbandaran tempatan. Pengaruh mereka dirasai di seluruh kawasan itu, dan banyak cerita berlegar di sekitar bandar bahwa keluarga tersebut terlibat dalam rasuah dan sogokan. Cerita hanyalah cerita, sehinggalah ia dibuktikan. Hari ini kami akan membawa Anda masuk ke dalam rumah agam terbiar mereka, dan kami akan coba membongkar peristiwa yang membawa kepada peninggalannya. Adakah Anda bersedia untuk satu pengembaraan yang menarik? Ibu Alam adalah seorang wanita yang garang. Dia tidak memilih sesiapapun. Kita sedang berdiri di sini hari ini, di halaman belakang sebuah rumah desa Prancis yang telah ditumbuhi tumbuhan sepenuhnya, juga dikenali sebagai Manor Prancis. Itulah perkataan yang mereka gunakan untuk menggambarkan tempat-tempat besar di Prancis. Selama beberapa dekad ia telah ditinggalkan, pokok menjalar dan asrama tumbuh di merata-rata tempat di halaman belakang ini. Dan seperti yang Anda boleh lihat, rumah ini kini telah dilitupi tumbuhan sepenuhnya. Saya menalurkan Anda semua kembali ke satu lagi episode oleh Bros of Decay. Saya Leslie dan saya benar-benar teruja untuk episode kali ini karena ia akan menjadi episode yang sangat istimewa. Rumah agam yang kita lihat di hadapan kita ini dahulunya milik keluarga Dubois. Seorang lelaki dan seorang wanita tinggal di sini bersama 3 orang anak. Sebuah tempat yang megah, dan orang-orang ini mereka mempunyai uang dan kuasa. Jadi baiklah, saya akan mencari jalan melalui halaman belakang ini dan menunjukkan kepada Anda segala yang ditinggalkan di rumah yang indah ini. Sungguh sedih melihat tempat seperti ini dibiarkan dalam keadaan begini. Ia tetap menyentuh hati saya setiap kali, walaupun selepas bertahun-tahun meneroka. Mereka masih boleh menemui tempat seperti ini, dan tiada siapa peduli tentangnya lagi. Tetapi sebenarnya agak seronok berjalan di halaman belakang ini. Ia sangat semula jadi, dan Anda boleh rasa bahwa alam semula jadi sedang kembali ke sini, mengambil alih apa yang manusia bina dan apa yang manusia ambil daripadanya. Serobong asap di tempat ini sebenarnya sangat-sangat besar. Saya juga suka bagaimana mereka membina rumah agam ini. Seperti yang Anda boleh lihat, batu-batu terdedah di sini pada dinding, dan pokok-pokok menjalar tumbuh di atasnya. Mari kita pergi ke bahagian depan tempat ini dan lihat bagaimana rupanya. Saya perlu melalui laluan yang ditumbuhi semak dan penuh dengan duri. Bila Anda seorang penjelajah, Anda kena hadap semua ini. Setiap kali Anda menerokah, Anda pasti akan terkena duri. Oh, ia tersangkut pada kamera saya. Wah. Sekarang kami berada di hadapan rumah agam ini. Terdapat sebuah rumah hijau besar yang memanjang sepanjang rumah agam ini, seperti yang Anda boleh lihat.
Dan ia direka dengan cara yang sangat khusus. Sangat-sangat berunsur Perancis kalau saya boleh katakan. Dan sekali lagi, saya boleh tunjukkan semua cerobong asap yang ada di sekitar tempat ini. Saya boleh kira 4, 1, 2, 3. Satu di belakang sana, dan yang terakhir di atas sana. Seronok dapat melihat tempat ini. Betul-betul menakjubkan. Ini mesti rumah hijau terbesar yang pernah saya rakam untuk saluran saya. Pokok-pokok sudah mulai tumbuh semula dan mengambil alih tempat ini. Wah, saya rasa dulu ada sebuah patung di situ. Mungkin ia sudah jatuh dari situ. Dan ini adalah pintu masuk utama ke dalam rumah. Sekarang semuanya sudah diambil alih. Jadi, mari kita coba untuk masuk ke sana. Dan terus masuk ke dalam rumah. Masuk ke dalam rumah hijau. Lihat itu. Tumbuhan-tumbuhan itu sudah mulai menjalar masuk ke dalam. Dan apabila Anda melangkah masuk ke sini, Anda serta-merta disambut oleh pemegang chandelier yang indah ini. Bukan pemegang lilin, maafkan saya. Tanglung di tengah-tengah lorong ini. Wah. Dan juga tingkap kaca berwarna ini, saya sangat menyukainya. Memberikan banyak watak kepada bangunan ini. Mari kita lihat rumah hijau. Jadi, keluarga Dubois mungkin sering duduk di sini, menikmati alam semula jadi melalui kaca. Malah ada beberapa tingkap di sini yang mereka boleh buka dan tutup. Oh, hai Martin. Martin sedang meneroka bersama saya hari ini. Lubang di bumbung. Wow. Lihat bagian rumah hijau ini. Nampaknya sudah tiada orang di bumi lagi. Seolah-olah kita yang terakhir. Dan alam perlahan-lahan mengambil kembali apa yang menjadi miliknya. Indah. Semua ini berkunci saya rasa. Nampaknya memang terkunci rapat. Oke, saya nampak satu pintu yang terbuka di sebelah kiri sana. Dan biar saya periksa yang terakhir ini. Dan kalau tidak, kita akan masuk ke dalam rumah di sana. Oke semua, saya benar-benar teruja untuk membuka pintu ini betul-betul di depan saya dan mendedahkan tekad-tekad sejarah yang saya tinggalkan di belakangnya. Oke, mari kita lakukannya bersama-sama. Mari kita buka keindahan ini. Ini pemegang pintu yang cantik. Sebenarnya sangat rendah. Dan ini membuka ke ruang lorong tempat ini. Wah, mari kita masuk ke dalam dan lihat apa yang ditinggalkan. Dan perkara pertama yang kami perasan di sebelah kanan ialah rak baju, di mana pemilik terdahulu, keluarga Dubois, biasa menggantungkan kot mereka. Anda boleh lihat ini adalah kot lelaki dan ini adalah kot wanita yang tinggal di sini. Jaket hujan, beliau masih tergantung di rak baju yang membawa kita terus ke lorong rumah ini. Selamat datang ke dalam semua, ke rumah agam yang indah ini. Perkara pertama yang saya perasan ialah bakul kecil ini, dan ia dipenuhi dengan kertas dinding atas sebab yang agak pelik. Ia kelihatan seperti bakul berkelah. Dan di belakangnya kita juga ada alat kayu ini yang berbentuk beralun. Ini boleh dipanggil kipas. Perkara pertama yang kita lihat juga ialah sebatang lilin. Lilin separuh terbakar, dengan reka bentuk yang cantik berdiri di sini. Betapa indah dan tenangnya lorong di sini. Dan di bawah saluran air ini, kita ada bangku yang cantik ini, diukir sepenuhnya dari tahun 1619, seperti yang tertera di sini. 1619, itu adalah 400 tahun yang lalu. Bangku ini mungkin telah dibuat, dan ia masih berdiri di sini, di rumah agam yang terbiar ini. Wow. Apa yang kita ada di sini? Hanya beberapa barang biasa yang ditinggalkan, beberapa pakaian. Tak banyak yang menarik. Baiklah, mari kita berjalan ke lorong ini.
Dan saya rasa di hadapan kita di sini, kita dapat lihat pintu masuk di mana orang ramai dahulu masuk ke dalam. Ini adalah bahagian halaman belakang di mana saya tidak dapat masuk karena ia dipenuhi dengan tumbuhan liar. Tetapi di sini kita sebenarnya boleh lihat pintu masuk utama. Mungkin orang ramai masuk ke dalam rumah melalui sini. Sekarang ia telah dilitupi oleh sarang laba-laba selama bertahun-tahun karena tiada siapa yang masuk ke tempat ini. Biar saya pusing dan tunjukkan kepada Anda lorong ini. Sungguh cantik semua, sungguh cantik. Apa yang menarik perhatian saya dahulu ialah terdapat tiang lampu di tengah-tengah lorong ini, betul-betul di atas tangga. Ini pasti akan diterangi, membuatkan lorong ini terasa sangat istimewa untuk dilalui. Wah, dan kertas dinding itu sangat sesuai dengan pangga. Mereka meletakkan semua pasu dan labu ini di sini, di atas anak tangga-tangga ini. Dan kemudian di sini kita ada pemegang payung ini. Satu lagi barang yang sangat unik. Dibuat sepenuhnya daripada keluli dengan tanglung di dalamnya. Ini nampak seperti sejenis tanglung kereta api atau perlombongan. Mungkin Anda akan menyalakan lilin di dalamnya atau sesuatu dengan minyak. Kertas dinding perlahan-lahan mengelupas, seperti di luar. Alam semula jadi juga sedang mengambil kembali tempat ini. Dan kemudian kita ada takungan air ini dengan 2 pipe di sini. Saya tidak tahu tujuan ia dibuat, tetapi ia adalah artefak yang sangat menarik. Di tengah-tengah peti ini kita ada lukisan rumah dari luar. Mungkin ini memang, ya, Anda boleh nampak pintu ini di sini adalah pintu yang kita lihat di hadapan kita. Dan ia kelihatan sangat kemas dari sisi ini juga. Malangnya saya tidak dapat datang ke sana. Saya tidak dapat mencapainya. Malangnya. Sebuah masjid Afrika, tergantung di sini di dinding. Orang-orang ini mungkin sangat kaya dan kemungkinan besar mereka juga telah mengembara ke seluruh dunia pada zaman itu. Pasti sangat indah mengembara ke seluruh dunia pada zaman itu. Begitu aman, begitu tenang, dan belum terusik. Kita ada tongkat tergantung di sini di dinding pada penyangkut baju ini. Dan juga tanduk rusa. Wah, ini sudah merupakan lorong yang sangat menarik. Dan sekarang mari kita masuk melalui pintu ini ke bilik yang lain. Pintu ini sangat ketat dan itu membawa kita ke dalam bilik tidur rumah ini. Ia adalah sesuatu yang sangat pelik untuk mempunyai bilik tidur Anda betul-betul di sebelah lorong ini. Sebenarnya saya jarang melihat perkara ini di banyak tempat di Perancis. Kebanyakannya mereka lakukan begini karena orang yang tinggal di sini sudah terlalu tua dan tidak mampu lagi naik tangga ke tingkat atas. Itulah sebabnya mereka letakkan bilik tidur mereka di bawah ini. Tetapi nampaknya bilik tidur ini memang direka sepenuhnya untuk berada di bilik ini, dan kemungkinan besar ia memang sentiasa berada di sini. Dan itu adalah sesuatu yang sangat pelik. Kenapa mereka lakukannya? Kita ada sebuah lukisan seorang wanita betul-betul di atas sini, Monique, tertulis di tanda tangan itu. Wah, dia memang seorang wanita yang sangat cantik. Dan apa yang menarik perhatian saya, sebaik saja saya masuk ke bilik ini, ialah meja solek yang sangat cantik ini. Benar-benar satu perabot unik, seperti dalam film. Dahulu ada tangga di sini. Sepatutnya ada kerusi di depan sini, tapi saya tak jumpa di mana-mana. Tapi wanita rumah ini akan duduk di sini pada waktu pagi, berhias diri,
memakai minyak wangi, membasuh muka dengan air dalam bakul ini dan jug ini. Dia akan tuangkan air, basuh muka dengan kain basuh ini. Ia sangat primitif tapi unik. Apa yang paling saya suka ialah ada permukaan marmer di atas sini. Wow. Kita juga ada sebuah buku nota kecil. Malah pada buku nota itu tertulis notes dalam bahasa Inggris, bukan dalam bahasa Prancis. Dan ini adalah beberapa nota daripada penghuni terdahulu yang tinggal di sini. Seorang wanita bernama Alexandra Pouchen. Wah. Itu adalah satu barang yang cantik. Saya sedang melihat botol biru di sini. Dan saya terus perasan, biar saya dekatkan sedikit. Kalau Anda boleh nampak, ia tertulis sparkling water dalam bahasa Inggris di situ. Dibotolkan oleh New York Cellar Water Corporation di Detroit, Michigan. Ia berharga $2 dan isinya 25 ounce. Wah, masih ada tekanan di situ. Saya tidak tahu, saya tidak pasti sama ada Anda dengar atau tidak. Tapi air berkarbonat dalam botol biru, saya memang suka. Saya betul-betul suka. Di sini ada beberapa alat, beberapa pengikir, mungkin untuk kuku. Wow. Dan kemudian kita ada cermin bulu di atasnya. Dan juga ada beberapa botol minyak wangi yang ditinggalkan di sini, di tepi. Betul-betul di sebelah meja solek. Kita juga ada sebuah perpustakaan kecil milik orang yang pernah tinggal di sini. Sebenarnya saya tidak tahu nama pertama mereka, itu agak malang. Tapi saya harap dapat mengetahui lebih lanjut semasa kita meneroka tempat ini. Satu lagi bekas simpanan kecil saya rasa. Oh tidak, ini juga salah satu takungan air. Oke, Anda boleh nampak pipe kecil di bawah sini. Ini adalah bakul percuma di mana Anda boleh letak air di dalamnya dan kayu untuk perapian ini juga masih ada di situ. Dahulu mereka akan sediakan setiap bilik dengan perapian seperti ini karena mereka tidak mempunyai pemanas pusat. Kita juga nampak di luar terdapat banyak cerobong di seluruh rumah ini di atas bumbung. Jadi memang ada banyak perapian di seluruh rumah ini. Oke. Kita ada satu lagi lukisan yang indah di atas perapian di sini. Pada zaman dahulu, apabila orang mengambil gambar, ia adalah satu acara yang sangat istimewa. Anda akan berpakaian cantik, Anda akan masukkan dalam agenda Anda. Anda akan teruja untuk hari itu karena hendak ambil gambar. Sebab perkara ini hampir tidak pernah berlaku pada masa itu. Ia adalah satu acara yang sangat jarang. Ada orang pada tahun 1800-an atau 1900-an mungkin hanya ada 1 atau 2 gambar sahaja sepanjang hidup mereka yang ditinggalkan. Ini adalah seorang lelaki yang sangat kelihatan seperti orang Prancis. Dino Rossi tertulis di situ. Hebat. Boleh kita lihat sekali lagi bilik tidur yang indah ini sebelum kita teruskan? Almari yang cantik dihiasi dengan rekaan tembaga di seluruhnya. Saya memang suka sangat. Mari kita buka, mari kita lihat, mari kita tengok sama ada ia boleh dibuka sebab ada kunci di situ. Nampaknya memang tertutup rapat, nampaknya memang sangat tertutup. Saya coba, tidak, saya tak dapat buka, dan saya tak akan paksa untuk membukanya sebab itu bukan cara saya. Ada salib di situ. Dulu ada lambang kecil, lambang keagamaan di sini, tapi sekarang dah tiada, dah hilang. Kertas dinding juga sangat cantik. Dan di sini kita ada bilik tidur itu, tapi nampaknya katil bujang hanya untuk seorang saja. Hanya untuk seorang saja. Masih terkemas walaupun selepas bertahun-tahun tempat ini ditinggalkan. Katil ini melengkapi almari pakaian. Reka bentuknya pun serupa. Dan saya memang suka bangku kecil seperti ini yang diletakkan di depan katil. Orang boleh duduk di sini pada waktu pagi, senang untuk pakai baju, pakai stokin, dan kemudian mereka boleh keluar rumah dan teruskan hari mereka.
Malah sebuah piano untuk bermain musik pun ditinggalkan di dalam bilik ini. Saya kena tengok dengan lebih dekat lagi. LH, ia dibuat di Paris. Adakah ia masih boleh dimainkan? Hampir tak boleh dimainkan. Ia telah dibiarkan begitu lama. Nampaknya kita juga ada beberapa ensiklopedia di atas sini. Ini adalah ensiklopedia Prancis bersejarah. Anda boleh lihat di sini bahagian dalam sebuah istana. Artifak bersejarah diterangkan dan digambarkan dalam buku ini. Di sini kita boleh lihat topeng Afrika yang juga kita nampak di dalam rumah yang ada di lorong tadi. Ensiklopedia bersejarah. RBQ yang melukis ini, itu tanda tangannya di situ. Dan kita juga ada satu lagi almari pakaian dalam bilik ini. Oh, nampaknya itu berkunci. Nampaknya terkunci rapat, tak boleh buka lagi. Jadi kita baru saja melihat seluruh bilik tidur. Dan sekarang tiba masanya untuk kita melalui pintu ini. Tapi sebelum itu lihat di atas. Ia adalah gambar atau lukisan yang sama seperti yang kita lihat di sebelah satu lagi bilik ini. Dan saya percaya bahwa orang-orang ini adalah datuk dan nenek kepada tempat ini. Karena ini adalah sesuatu yang sangat biasa dilakukan di tempat-tempat Prancis. Mereka akan meletakkan gambar datuk dan nenek mereka sebagai tanda hormat di suatu tempat, dalam rumah, dan selalunya di dalam bilik tidur. Mari kita buka keindahan ini dan lihat apa yang ada di belakangnya. Oh, satu pintu yang sangat sempit yang membawa terus ke ruang tamu, sebuah bilik yang sangat istimewa dalam rumah ini, seperti yang Anda boleh lihat. Wow. Biar saya berikan Anda gambaran keseluruhan tempat ini terlebih dahulu. Di sini orang ramai akan berada pada waktu malam atau petang, berseronok selepas seharian bekerja. Saya benar-benar suka gaya bilik ini. Hanya melihatnya pun sudah cukup menggembirakan saya. Kertas dinding ini, mari kita lihat kertas dinding ini dahulu. Dan saya rasa ini bukan kertas dinding. Sejenis permaidani, tidak. Ini memang kertas dinding, tetapi ia kelihatan seperti sejenis permaidani. Ia direka atau diletakkan dengan begitu teliti di sini, memberikan bilik ini watak sebenar. Baiklah, ada satu lagi katil di dalam bilik ini. Sebuah katil kanak-kanak yang sangat kecil dan comel. Wah, kenapa yang ini ada di sini? Mungkin seorang kanak-kanak tidur di bilik ini. Mereka bersama 3 orang. Seorang ibu, seorang bapa, dan 3 orang anak. Tapi anak-anak itu mungkin sudah tidak tidur di sini lagi. Mungkin cucu yang datang sekali-sekala. Kita ada lukisan tangan yang digantung di dinding tentang penjajahan Prancis. Di sini kita boleh lihat Arc de Triomphe dan Paris tergantung di dinding. Wah. Dan kemudian kita ada meja biru. Ini betul-betul di depan kita. Sekali lagi, satu hasil kerja yang sangat menakjubkan. Diukir dengan begitu terperinci. Lihat yang ini. Kita ada kepala singa di kedua-dua belahnya. Memberikan watak kepada hasil kerja ini. Mari kita coba buka ya. Itu dia. Oh, tengok. Lihat bagaimana ia menonjolkan dirinya. Hebat, ia keluar dari perabot. Ia akan masuk semula bila saya letakkan kembali. Dan membukanya seperti itu. Wah, kita kena sangat berhati-hati dengan yang ini. Sebab ia mungkin sangat lama. Tak ada apa-apa. Oh, cuma ada beberapa benda saja yang tinggal di sini. Cut permainan ini. Ini nampak macam pencukur. Dan ya, memang betul. Pencukur lelaki. Pisau cukur. Begitulah orang panggilnya.
Kita ada beberapa artefak di atas sini. Sebuah patung kecil. Wow. Beberapa kerusi. Saya rasa kerusi ini dulu berada betul-betul di hadapan meja tulis ini. Macam ini. Seperti yang Anda boleh lihat. Pada pendapat saya, itu satu gabungan yang cantik. Balutan kulit di sekelilingnya. Wah. Dan kemudian betul-betul di sebelah meja tulis, kita ada kerusi upholstery di sini. Lihat yang ini. Ada beberapa orang Asia digambarkan di situ. Upholstery yang indah di sekelilingnya. Dan kemudian ada beberapa ukiran kayu di bagian atas. Tapi malangnya, ulat kayu sudah mulai merosakkan perabot ini. Di sudut sini kita ada kabinet ini berdiri. Wah, sebenarnya ia adalah sebuah kabinet yang sangat cantik. Tapi mereka gunakannya untuk menghalang pintu di belakangnya. Itu memang pelik, kan? Dan di seluruh bilik ini terdapat lukisan, gambar, dan lakaran yang digambarkan di dinding tentang zaman Prancis dari tahun 1600 hingga 1700-an. Anda boleh lihat di sini beberapa kapal perang, beberapa kapal lanon. Paris digambarkan di atas sana. Di sini kita boleh lihat wanita ini. Tertulis 1831 pada tanda tangan itu. Saya pasti suka untuk hidup pada zaman itu dan merasai bagaimana keadaannya pada masa tersebut. Sebuah piano yang indah, yang masih boleh dimainkan, ditinggalkan di sini. Dan kemudian mari kita pergi ke bagian utama bilik ini. Ruang duduk dengan cermin besar di tengah-tengahnya. Wah. Betul-betul di hadapan kita di sini ada sebuah meja kecil saya rasa, dengan beberapa buku di atasnya. Sekali lagi, ada beberapa ensiklopedia yang digambarkan di sini. Oh, dengan lukisan yang cantik di dalamnya. Biar saya pusingkan ini dan tunjukkan kepada Anda bahagian dalam buku-buku ini. Ya, ini memang satu lagi ensiklopedia yang ditinggalkan di sini. Para pendapat jujur saya, sudut bilik ini adalah yang paling menakjubkan dengan cermin dan perapian di sana. Mari kita lihat dengan lebih dekat, karena ya, benda ini memang luar biasa. Ia sepatutnya berada di dalam sebuah istana. Ia sepatutnya dipelihara, bukan dibiarkan terbiar di tempat seperti ini. Wow, mereka ada patung bahagian depan dan belakang. Seorang wanita di kedua-dua sisi cermin ini yang diperbuat daripada plaster memang cantik sangat. Dan kemudian kita ada satu lagi kepingan tembaga atau mungkin juga plaster yang telah dicat sepenuhnya dengan lapisan emas, menggambarkan dua orang ini di sebuah pesta tarian mungkin. Ia tertulis Omple de Paris di bagian bawahnya. Ada sebuah pesta tarian di Paris. Sebuah lampu minyak betul-betul di sebelah sini. Ia adalah orang kecil untuk menghidupkan dan mematikan api serta mengawal kekuatannya. Wah. Malah ada wajah-wajah ini di kaki lampu minyak. Menakjubkan. Semua orang, lihat sini. Di dalam perapian masih ada beberapa blok kayu yang tertinggal. Bukankah itu luar biasa? Dan jata-jata yang digambarkan di situ juga sangat unik. Sarang laba-laba sedang menguasai perapian ini sekarang. Apa yang saya perasan di sini betul-betul di hadapan kita, di depan perapian. Pada pendapat saya adalah salah satu kerusi semayang yang paling cantik pernah saya lihat. Biar saya tunjukkan kepada Anda bagaimana kerusi ini digunakan. Jadi biar saya letakkan kamera di sini. Anda boleh lihat kerusi semayang itu. Dan Anda akan duduk seperti ini, dengan kaki atau lutut Anda rapat di kerusi. Dan disinilah Anda akan meletakkan tangan Anda. Anda boleh berdoa seperti ini saja. Hanya lakukan semua solat Anda, dan begitulah caranya. Kenapa ia dibuat serendah ini? Dan ini memang direka untuk meletakkan siku Anda. Kemudian Anda boleh melipat tangan dan berdoa.
perabot yang sangat menarik, sangat kuno. Walaupun saya bukan seorang yang beragama, saya benar-benar menghormati bagaimana mereka membuat benda seperti ini pada zaman dahulu. Wah, mari kita letakkan semula dengan elok, betul-betul di hadapan perapian dan juga upholstery yang ada di situ. Di bagian bawah sini kita ada salib ini, salib kuning ini, dan kemudian upholstery berwarna yang cantik di seluruh permukaan kerja kayu itu. Dan di bagian atas pula kita ada satu lagi upholstery dengan beberapa huruf di situ. Memang menarik, sangat menarik. Di sebelah kanan dan kiri ada lagi perabot. Anda ada sofa di sana. Sofa kecil untuk duduk di mana pemilik terdahulu boleh berehat pada waktu malam. Wow, kain upholstery yang cantik sekali lagi meliputi semuanya. Menonjolkan dirinya sendiri. Saya suka warna-warna yang kita lihat di seluruh rumah ini. Pada kertas dinding, pada bangku, pada kerusi sembahyang yang baru kita lihat tadi. Setiap perabot di sini hanyalah gambaran yang menggembirakan. Wow, di sini kita boleh lihat beberapa haiwan. Malah haiwan mitos, karena haiwan ini mempunyai sayap, berkeliaran di landscape mitos. Kain upholstery yang cantik meliputi semuanya. Dan saya suka yang ini juga. Anda boleh lihat seorang wanita dengan payung berjalan-jalan di taman sebuah istana atau istana Asia. Anda boleh lihat di sini, di belakang sini. Entah di Jepun, China, Korea. Wow. Seekor naga di sebelah kiri laki ini. Perabot yang sangat indah pada pendapat saya. Oh, saya belum tunjukkan bahagian luar lagi. Biar saya tunjukkan sekarang. Mari kita buka. Beginilah cara Anda membuka pintu atau tingkap dengan selak ini. Oh, yang ini betul-betul ketat, jadi jangan buka yang ini. Mari kita ambil yang satu lagi dan saya tunjukkan bahagian luar tempat ini. Oh ya, yang ini boleh dibuka. Oke. Inilah halaman belakang yang tadi saya lihat dari dalam. Lihatlah, orang-orang dulu boleh melihat ke taman dan ladang di belakang rumah. Tetapi sekarang itu sudah tidak mungkin lagi, karena semuanya telah diliputi oleh tumbuhan liar. Saya suka berada di luar sini, mendengar burung berkicau, melihat daun-daun ditiup angin. Bukankah itu sangat indah? Dan kemudian kita ada satu perkara terakhir dalam bilik ini, yaitu perpustakaan besar ini, rak buku besar di ujung sana. Di atas rak buku itu, mereka memaparkan sebuah klop yang diukir sepenuhnya di sini. Malah ada juga sebuah buku kecil yang diukir pada rak buku itu. Jadi rak ini memang dibuat khas untuk menyimpan buku-buku ini. Seperti yang Anda boleh lihat, mereka ini sangat kaya. Dapat memiliki perabot seperti ini pada zaman dahulu, pasti memerlukan banyak uang. Mari kita buka keindahannya. Dan semuanya berkata, mengelilingi dunia, tour de monde. Wow. Mereka mungkin tentang pelayaran budaya, perjalanan Perancis. Semua pelayaran dan kolonialisme Perancis diterangkan di sini. Memang menakjubkan. Jika saya ada lebih masa, saya akan duduk di bilik ini dan baca semua buku di rak ini. Dan saya percaya kebanyakan Anda akan buat perkara yang sama seperti saya. Mari kita lakukan bersama-sama, semua orang. Ia pasti sangat menakjubkan untuk meneroka tempat seperti ini bersama peminat saya dan semua yang menonton video ini. Tetapi saya boleh bawa Anda bersama saya. Saya sedang bawa Anda bersama saya sekarang, tapi hanya secara maya. Jadi ia lebih kurang sama. Mari kita pergi lebih jauh sekarang. Dan mari kita lihat bahagian rumah yang selebihnya. Saya kembali di lorong sekarang dan saya baru perasan. Di atas peti ini saya nampak kunci yang sangat besar terletak di sini. Dan lihatlah size-nya. Ia sebesar tapak tangan saya. Mungkin lebih besar lagi. Dan saya tertanya-tanya untuk apa kunci ini digunakan. Saya tidak nampak lubang pada peti ini atau di mana-mana pun. Jadi mungkin ia digunakan di istana atau tempat seumpamanya. Tapi saya tidak pasti. Baiklah, selepas meninjau dua bilik itu,
Sekarang tiba masanya untuk pergi ke sini dan masuk melalui pintu ini ke bahagian lain rumah pelek ini. Home. Wow, perkara pertama yang kita perasan bila kita masuk ke dalam bilik ini ialah cermin bersalut emas yang sangat besar, betul-betul di hadapan kita. Sungguh satu karya yang menakjubkan. Mungkin dulu ia diletakkan di tempat lain dalam rumah ini, tapi kemudian mereka letakkan di bilik ini. Mereka bentuk yang memukau. Mahkota di atas itu nampak seperti kulit siput di sini, macam kulit kerang. Wow. Dan itu juga mempunyai tiang besar yang berdiri di sini. Mungkin untuk meletakkan patung kepala atau sesuatu seperti itu. Saya berada sekarang di ruang makan, tempat di mana keluarga itu kemungkinan besar makan malam bersama. Saya masih boleh bayangkan mereka duduk di sini, mengelilingi meja, menikmati masa bersama. Itu pasti satu pemandangan yang indah pada zaman dahulu. Di atas kita di sini terdapat chandelier tembaga yang cantik yang akan menerangi bilik ini pada zaman dahulu. Dan di dinding, semua pinggan masih tergantung dengan reka bentuk yang sangat menarik pada setiap satunya. Oh, ada semacam teka-teki di sini. Anda perlu mentafsir semua artefak dan barang yang ada di situ untuk mungkin membentuk satu frasa daripadanya. Saya nampak seekor babi hutan di situ. Saya nampak biri-biri. Saya nampak bot. Gila betul. Biar saya tunjukkan sesuatu yang saya suka. Lihat ini, sebenarnya semua ini adalah kabinet terbina dalam. Sangat tipikal untuk negara Prancis. Mungkin semua pinggan disimpan di sini. Dan ini adalah pinggan istimewa, pinggan untuk majelis-majelis khas. Mereka juga ada lambang kecil di belakangnya. Niels, ia tertulis di situ, Long Yo. Apa yang ada dalam yang ini? Ini semua cermin mata yang ada. Seronok dapat lihat. Mari kita tutup, Anda juga boleh kuncikan mereka. Oh, kita ada lampu ini di sebelah sini, tapi ada sesuatu yang sangat pelik tentangnya. Ada sejenis cecair kehijauan di dalamnya. Lihat ini, di dalam tiang lampu itu, mungkin mereka letak air atau sesuatu yang lain di dalamnya untuk menahannya supaya ia kukuh. Sekarang ia sangat berat. Saya sendiri tak akan pernah campurkan elektrik dengan air macam itu. Tapi mereka buat juga lukisan yang indah. Kita juga ada kabinet terbina di atas sini yang kosong sepenuhnya. Tapi saya juga sedang tengok buku ini. Grand Livre tertulis di situ. Buku besar. Ia diterjemahkan ke bahasa Inggris sebagai The Grand Book. Ya, ini adalah buku akaun mereka untuk urusan rumah tangga. Lihat ini, semua perbelanjaan rumah disimpan di sini. Mereka tulis untuk telur 600 franc. Itu agak banyak rasanya. Mungkin ia tidak tepat, tapi telur, roti, semua benda dicatatkan di sini. Dan mereka akan simpan akun mereka dalam buku ini. Oh, kita juga ada beberapa permainan yang biasa dimainkan di bilik ini masih ditinggalkan di sini. Satu teka-teki jigsaw, sangat menarik. Sebuah kursi berlapik betul-betul di sebelahnya. Dan kemudian kita ada meja makan besar, di mana mereka akan makan malam bersama-sama pada waktu petang. Seekor lembu, seorang wanita menarik lembu. Ini adalah lambang dari tahun 1925 di situ. Dan kemudian di sebelah ruang makan kita ada perapian besar ini. Apa yang saya suka tentangnya ialah mereka ada tapestry kecil di atasnya. Lihat ini, menggambarkan taman Prancis yang memberi hadiah kepada raja dan permaisuri pada zaman itu. Wah. Beberapa tumbuhan dari taman, beberapa duri dari taman sebenarnya. Atau adakah ini ivy? Perhatikan, saya tidak pasti jenis tumbuhan apa ini, maafkan saya. Wah, perapian yang sangat indah di bawahnya. Seperti yang Anda boleh lihat, alat-alat masih ditinggalkan untuk membalikan ke tulang kayu dan juga alat tiup api masih ada di bawah sana.
Lihat yang ini. Bolehkah saya buka? Masih ada kayu di dalamnya. Wah, masih ada kayu lagi. Baiklah, dan betul-betul di sebelahnya kita ada bangku yang sangat besar ini. Dan dia sama seperti yang di lorong, cuma yang ini sedikit lebih besar daripada yang di lorong. Ukiran-ukiran yang cantik di sekelilingnya, wajah-wajah di sekeliling, mungkin juga dari tahun 1800-an, masih lagi ada dalam bilik ini. Saya suka yang ini. Dan di atas sana mereka ada tanduk Viking tergantung di dinding. Dan yang ini dibentuk menjadi seekor ikan seperti yang Anda boleh lihat. Bentuk ikan pun ada di situ. Memang 3 dimensi. Ada ukiran timbul di situ. Sebuah kotak cerut yang masih ada beberapa batang cerut di dalamnya. Lihat ini, adakah ini cerut? Saya rasa gulungan besar di sini memang cerut. Atau masih lagi cerut sampai hari ini. Anda boleh membuka gulungan itu. Ya, memang ada cerut di dalamnya, tapi ia sedang rosak. Saya akan letakkannya semula dengan elok di situ. Mari kita letakkan ini juga kembali ke dalam kotak. Wow. Kita juga ada satu berbentuk buaya, dan kemudian muka ini dengan muka ini di dalamnya. Sangat menarik, semua orang sangat menarik. Oh, di sini kita ada beberapa gambar. Saya beritahu Anda bahwa ada 3 ahli keluarga atau 3 orang anak. Dan seperti yang Anda lihat ada 2 perempuan di sini dan seorang lelaki. Ini gambar lama, tapi ia diambil di hadapan rumah. Anda boleh nampak dari reka bentuk di situ. Sangat comal. Gambar seorang kanak-kanak tergantung di dinding. Dan saya rasa kita sedang masuk ke kawasan dapur sekarang. Ya Allah, kita ada satu lagi gambar keluarga di sini. Oh, saya nampak sesuatu. Saya rasa ini gambar anak-anak bila mereka dah besar. Anda boleh nampak ibu, anak perempuan, anak lelaki, dan seorang lagi anak perempuan. Dan mereka adalah orang yang sama seperti dalam gambar ini. Menarik. Itulah perkara yang saya ingin lihat semasa saya meneroka tempat terbiar. Bukankah itu sangat menakjubkan? Dan kemudian kita melangkah masuk ke dapur. Sebuah dapur yang sangat biasa untuk sebuah rumah, atau rumah agam saya patut katakan seperti yang ini. Adakah mereka mempunyai pembantu rumah? Adakah itu satu kemungkinan? Saya tidak tahu. Ada sinki yang sangat kecil dengan tuala masih tergantung di situ. Dan juga pinggan mangkuk yang belum dibasuh masih di rak pengering. Garpu, pisau, dan sudu yang mereka gunakan di dalam rumah ini, serta dandang air. Dan semua produk yang mereka gunakan di dalam rumah juga masih ada di sini. Wow, dapur ini memang gila. Ia langsung tidak sepadan dengan rumah ini. Lihatlah bekas memasak itu. Sangat primitif. Semua cerek teh masih ada di atas sana. Mari kita buka peti sejuk ini. Semua makanan masih ada di dalamnya. Tak mungkin. Ya Allah. Saya akan tutup semula peti sejuk ini. Itu sangat teruk. Satu tips semasa meneroka tempat terbiar, jangan pernah buka peti sejuk. Oh, itu memang gila. Baiklah, saya perlu keluar dari bilik ini karena baunya sangat busuk. Tapi saya perasan sesuatu yang sangat menarik di sini, di dinding. Kita ada koleksi gambar orang-orang yang pernah tinggal di tempat ini. Semuanya ditinggalkan di sini, di dinding. Dan seperti yang Anda boleh lihat, inilah ruang makan yang kita baru saja masuk tadi. Dan orang-orang sedang duduk di sekeliling meja, sama seperti yang saya bayangkan bagaimana suasananya dahulu. Anak-anak keluarga ini, nenek mereka, gambar perkawinan mereka. Wow. Di sini mereka berada di New York dengan One World Trade Center di belakang mereka. Menarik. Oh, dan kita boleh lihat cermin tergantung di atas sana.
Inilah cermin yang berada di ruang makan. Saya beritahu Anda bahwa saya pikir cermin itu sebenarnya milik tempat lain di dalam rumah ini. Menarik. Oh, saya rasa kita sedang menuju ke garage di sini. Ya, betul. Sebab ada basikal Leslie, perabot taman, dan semuanya ada di sini. Malah di garage ini pun mereka ada perapian untuk memanaskan bilik ini dengan selesa. Dan tuan rumah mungkin bekerja di sini. Ya Allah. Ini nampak seperti burung hantu. Ya, betul. Ini memang seekor burung hantu yang sudah kering sepenuhnya. Mungkin mereka jumpa di sekitar taman rumah ini. Tempat yang luar biasa. Baik. Bilik utility. Ini nampaknya adalah bilik utility rumah, di mana segala-galanya akan dibaiki dan ya, mungkin juga pembantu rumah bekerja di sini. Sangat menarik, peralatan penjagaan, semua alat dan segala-galanya hanya ditinggalkan di sini. Seperti mereka sudah tidak peduli lagi. Malah ada beg tangan seseorang. Oh, dan ini adalah pemanggang barbecue untuk rumah ini. Wah. Bilik yang cantik. Saya nampak tangga di sini. Saya sangat ingin tahu kemana ini akan membawa kita. Oh, ini adalah bahagian rumah yang sangat biasa. Lagi saya suka suis lampu seperti ini yang ada di dinding sini. Kemana pula ini membawa kita? Oke, bilik yang sangat kecil. Mungkin ini dulu adalah bilik pembantu ketika mereka masih bekerja untuk keluarga ini. Rangka kayu terdedah, dinding belum siap. Sudah pasti bukan bilik penting untuk rumah ini. Perapian di bawah sana. Wah. Oke. Ada satu tempat terakhir di dalam rumah yang kita perlu pergi. Dan itu adalah, saya rasa di tingkat atas, tapi saya percaya ia adalah loteng. Jadi, mari kita pergi ke sana. Mari kita naik tangga yang cantik ini ke tingkat terakhir tempat ini. Atau lebih tepat, satu-satunya tingkat di atas. Anda boleh lihat bahwa kertas dinding di sini telah mengelupas selama bertahun-tahun tempat ini ditinggalkan. Ya Allah. Oh, dan saya juga nampak sebuah peti besi di sudut lorong tingkat atas, menuju ke atas dengan kunci gabungan abjad. Menarik. Oh, ya masih boleh dibuka. Mungkin ada harta karun di dalamnya. Ia dibuat di Paris. Cantik. Kertas dinding yang indah itu hanya terkopek dari shilling. Baiklah, kita sampai ke loteng. Suku terakhir rumah yang akan kita terokai. Mari kita manfaatkan sepenuhnya. Jom kita lakukan. Oh, perkara pertama yang saya nampak ialah termostat di dinding ini. Robin Serge Pharmacia. Ia tertulis di situ. Dibuat dengan sangat cantik. Sangat lama. Dan sekarang kita pergi ke bawah atas. Di loteng. Dan perkara pertama yang saya nampak ialah pada mulanya ia kelihatan seperti pistol. Tapi tidak, ia adalah lembing. Ia adalah lembing memancing tambahan. Wow. Lihat ini. Lembing itu masih ada di dalamnya juga. Gila. Dan nampaknya mereka menyimpan banyak perabot di loteng ini. Saya juga suka bagaimana ia direka dengan kayu terdedah dan palang yang kita lihat ini. Lihat ini. Banyak perabot yang dahulunya berada di dalam rumah telah disimpan di sini. Di sebelah kanan kita ada katil bayi ini. Pemegang bayi yang hebat dengan reka bentuk di atasnya.
patung anjing di sebelah kiri sini. Dan kolam renang yang pernah digunakan oleh kanak-kanak masih lagi ada di sini. Ini adalah kotak kolam renang. Sebuah lampu yang dahulunya berada di dalam rumah, tetapi kini telah disimpan di sini. Orang ramai mengumpul begitu banyak barang sepanjang hidup mereka, dan mereka semua pikir mereka memerlukannya selama-lamanya, lalu mereka simpan di loteng mereka. Semua barang antik yang pernah ada di dalam rumah, kini semuanya disimpan di sini. Loteng ini sangat luas dan panjang. Oh, saya suka bag perjalanan yang kita ada di sini. Cantik. Malah ada juga beberapa mainan kanak-kanak karena boleh nampak seekor itik di bawah sana. Saya akan ambilnya. Ia adalah itik mainan. Alangkah cantiknya barang ini. Kasut roda kanak-kanak ada di sini. Dan ini dahulunya kelihatan seperti sofa. Seperti sisi sofa. Sofa yang berlapik. Wow. Di sini tingkapnya terbuka. Kita boleh mengintai dari rumah agam ini. Dari luar biar saya pusingkannya. Ya, sekarang Anda boleh nampak rumah agam yang cantik. Saya nampak satu lagi pintu di sini yang ditutup dengan selak ini. Itu cuma tak menuju kemana-mana. Anda tidak mau tersilap melangkah keluar melalui pintu ini. Memang tak patut. Tapi ia digunakan untuk mengangkat barang-barang berat dan besar ke loteng. Saya dah bawa Anda semua keliling rumah ini. Tunjukkan Anda rumah agam yang indah ini dan semua artefak yang masih ada di dalamnya. Saya ingin ucapkan terima kasih kepada Anda semua kerana menonton video minggu ini. Ia adalah satu penerokaan yang indah di kawasan luar bandar Perancis. Jika Anda suka video minggu ini, sila komen di bawah tentang apa pendapat Anda mengenainya. Langgan saluran ini jika Anda baru di sini dan suka video ini, itu akan sangat menggembirakan saya. Terdapat juga pautan di dalam deskripsi di sana. Anda boleh menyokong saya. Patreon adalah cara saya membiayai video-video ini, dan Anda boleh membantu saya dengan itu. Mungkin hanya dengan secawan kopi pun sudah memadai. Itu sudah cukup bagi saya. Dan saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Anda. Dan saya akan jumpa Anda semua minggu depan dalam satu lagi penerokaan epic. Saya sangat berterima kasih kepada Anda. Selamat tinggal. Saya sayang Anda semua.